Kursumız da dörtünci olaraq bugün ola, qısmet olsa, noyabrniñ 25-ine qadar daa devamı olacaq. Cedvellerni siz bilesiz, er alda. Şimdi dostumız, yardımcılarımız musafirlikke kelgen adamlarımıza da bu qullanılacağı defterler, qalemlerni de berdik, inşallah qullanırlar. Artında da bu latin hurufatlarınıñ daa elebeleri de bar, ondan unutmañız. Ve medeniy yarıqlandıruv kursu nı devam etemiz. Böyle bir, bugün böyle bir hususiy latin elifbesiniñ hususiy taraflarını incelemege, ögretmege isteyim sizge. Mına baqıñız. Latin hurufatı yazıları üzerinde laf yükseltkende de şu latin yazılar keçken asırda, yani cenkten evel qullanılğan yazılardan birisi. Bu yazılar em keçken asırda, em bu em bu devirde de ya ğayrıdan çalışma, ğayrıdan onıñ üzerinde qullanılmasını da keçirmey isteymiz. Yani öz menmenligini, öz adetlerimizniñ, öz cenkten evelki basılğan kitaplarımız ğayrıdan işlemek üzerinde yañı-yañı menbalar meydanğa ketirmek böyle bir niyetlerimiz bar. Ve zaten qırımtatarlar Qırımtatar milleti halqı üzerinde laf yürsetkende de böyle aytmaq kerek ki, qırımtatarlar zaten er vaqıt, şimdi daa qırımtatarlarnıñ mentaliteti olaraq er vaqıt demokratik şeklinde yaşamağa isteyler ve demokratik şekillerinde de Qırımda yaşağan halqlar arasında böyle bir musaviylikni közde tuta ediler. Tamam bu demokratiyası da latin hurufatında da körüne edi, yani bir kereden em latin hurufatını qullanıla edi ve evra olsun evraqlar, resmiy evraqlar, olsun başqa dokumentler bu mında em rus, em kirilce, em latince, em qırımtatarca variantları da qullana edi. Tamam, baqıñız, şimdi sizge böyle bir original ve İç bir yerde körün, az körüngen vesiqalarnı da köstermek isteyim. Misal olaraq, mına bu da, baqıñız, doğuluv aqqında şeadetname, yani svidetelstvo o rojdeniyi, bu cenkten evelki böyle bir evraqlarından, dokumentlerinden. Mına baqıñız, mında em rusça, em qırımtatarca. Ve atta da bu şeadetniñ, şeadetnameni toldurğan adamlarından da latince degil, kirilce endi toldurılmağa başlağan edi, el yazmasınen beraberlikte. İşte, rusça olsa, Narodnıy komissariat vnutrennih del SSR, da, svidetelstvo o rojdenii kibi şeyi bar. Ve yoqsa, Mına sizge daa bir şey köstereyim. Bu da Qırım musulmanları icra komitetiniñ yanında zelzeleden zarar körgenlerge yardım merkeziy komissiyası tarafından mahsus çıqarılğan bir lotereyalar da bile bar edi, yani cenkten evelki. Kene de eki taraftan baqıñ, bir taraftan rusça yazıla, ekinci taraftan qırımtatarca yazıla. Bu, tamam bu adet yalıñız latin hurufatı zamanlarında degil de, atta ondan da evel Terciman gazetasında, İsmail Gasprinskiyniñ Terciman gazetasından başlap da bu eki taraflama böyle bir variantları körsetile edi. Ne içün? Bir taraftan bu qırımtatarlarnıñ adetlerini, qırımtatarlarnıñ Maişiyetni başqalarğa ögretmek içün, ekinci tarafından da bu soñ zamanlarında, endi kommunizm devri olğanda da qırımtatarcanı añlamağan tatarlar da bar edi zaten, olar da bar. Ve ekinci, üçünci de tarafı bar, şu, bu da biznesnen bağlı, aqçanen bağlı, müşteriler çoq olsun diye olarnı da bu işke çağıra ediler. Ve mında güzel körünmey, er alda, Arifleri bizimki zemaneviy ariflerimizden biraz farqlaşalar. Şimdi sizge mına bu birinci olaraq İsaak Şamuil Kaya taraflarından 1928 senelerinde Rukovodstvo dlâ obuçeniya Krımskih tatar respublikası po novomu alfabitu böyle bir derslikler elibelerini de böyle çıqarğan edi. Şu derslikni da Emine ocamız keçken derste sizge körsetken edi. Er alda, bu onıñ kim olğanını da siz bilesiñiz, ya? Yoqsa? Şimdi men sizge onı köstereyim. Yani onıñ foto resmini de. Bu da Kaya İshak Samuiloviç. O özü qırımtatar olmayıp, karaimlerinden olğanından bu kitapnı çıqarmağa başlağan edi. Keçken derslerde de men sizge añlatqan edim onı. Yani karaimler qırımtatarcanı öz tili olaraq sayıp da, öz tilinen beraberlikte de qırımtatar latin yazılarını da qabul etkenlerinden birisi ola. Ve baqıñız, bu da Kaya İshak Samuiloviç karaim olaraq da İnternetteki Vikipediyalarğa kirseñiz, başqa yerlerge kirseñiz, o yerde de bu adam öyle bir balaban adam olaraq ve Rusiye ükümetiniñ belli ocalarından, tarihçilerinden, etnograflarından lingvist olaraq belgilene. Ve baqıñız, onıñ tarafından da bu yuqarıda köstergen Kitapçığından ğayrı, qırımçaq balaları içün ana tilinde elifbe ve oquv kitabı kibi bastırğan da dersligi da bar edi. Şimdi baqıñız, onıñ yazğan qaraimce yazğan yazılarını alsaq, olar bir kereden bizge, közümizge ne köre, körüne, yani o qırımtatarcası olsun, qaraimcesi olsun, olarnıñ arasında iç bir farqı yoq. Yalıñız bir vaqıtlarda eger de olarnıñ qaraim taraflarından çıqarılğan kitaplarnı, dersliklerini baqsañız, olarnıñ yalıñız lehçelernen ayırmaq mümkün. Traqay lehçeleri bar, başqa, başqa, başqa daa lehçeleri de bar. İşte bu da Qırım ükümet neşriyatı taraflarından 1928-nci senesinde çıqarılğan kitaplarından birisi. Şimdi baqıñız, sizge bu, eger de defterniñ o taraflarından alıñız ve bu ariflerni teşkereyik. Mına baqıñız, Kaya degende i, bizimki zemaneviy elifbelerimizde y yerine j kibi qullanıla. Bu da bizde j, şimdi j olaraq qullanıla. Qırım degende qırımça, Qırım sözüniñ r-niñ soñunda kelgen daa rus arifi de bar yani. Bu rus arifi qatlıq işaretini añlatqan arifi olaraq çoq-çoq olaraq qullanğan bir ariflerden birisi. Şimdi sizge Daa bir slaydnı kösterecek olam. Mına baqıñız, bu Sam İshak Kayanıñ kitabındaki mündericesidir. Şimdi baqıñ, Tatarskaya azbuka novım türkskim tatarskim şriftim, Novaya türksko-tatarskaya azbuka, Perevod teksta azbuki kibi ameliy işler, ameliy vazifeler teklif etile edi talebelerge. Ve mına şu kitabında bazı levhalarnı da köstermege isteyim. Çoq körünmey ki, amma öyle neçün öyle oldı? A, mına. Qazanda ip bar, yani böyle bir ameliy işler berile. Al qazanda baliq. İşte, bir kereden de resimlerin numayış etip de altında da yazılar verip, yani er birisiniñ aletniñ adını, serlevasın balalarğa tanıtma tırışa. Ve o devirdeki o balağa, balalarğa tanıtqan ıstılahlar, terminler bugün zamanımızda da bazıları bizge belli degil ki, yani, mana baqıñız, bu olar az işte, bular bizge endi belli, erinde, yani, Erik, qalem, kemane, paat, daa çoq-çoq şeyler bar ki, biz olarnıñ ne olğanını da bile haberimiz bile yoq. İşte, daa bir parçasını köstermege isteyim. Mına, baqıñız, bu da bar. Baş, bazı qırımtatarca sözlerniñ yerine rusça sözlerni de qullanmağa başlağan edi. Bu da sovet ükümetiniñ bir tesiri olaraq. Mına, baqıñız, mında baş yaza, şar yani külle. Rusça, ukrainlerde de kulâ bar. Tamam, qırımtatarlarından özegi olğan şeyler. Bu da maqas, samovar, semevar, yani. Bu da papaq. Papaq ne olğanını añlaysız, ya, papaq. Ruslarda da bu sözü bar, papaha. Ve adı da bazı vaqıtlarda olsun türklerni alsaq, ya da azerbaycanlarnı alsaq, olar qaraqalpaqların Qaraqalpaq bir halqı bar, doğru da, qaraqalpaq. Olar, olar, olarğa da qaraqalpaq demeyler da, olar. Qara papaq deyler. Añlaysıñız ki, tamam bundan çıqqan papaq da. Horoz, dağ, ğağa, yani klüv, rusça klüv, ğağa. Ya? Mına daa devam, yani şimdi sizge onıñ bazı bir inceliklerini köstermey isteyim ki, kene de bu resimden bir-eki levhanı alayıq. Mına dağ, ya? Ğağa. Bu onıñ bergen, teklif etken ariflerini baqıñız. Ğ arifi. Defterlerniñ altında baqıñız, Ğ arifi bam-başqa, ya? Yani bu latin elifbesi daa çoq islâhatlarğa, reformalarğa oğratılğanlarından birisi olıp da, şimdiki biz soñ Ğ, şapkalı Ğ-ni qabul etken edik. Ve H arifi bar, papaq, horoz. Yani o da bar. Mında baqıñız. Şimdiki zamanlarımızda bu kibi H, X kibi qullanılmay. Ne içün? Çünki onı ilk evelâ bir maqsadı bar ki, er bir halq türkiy yazılarnı añlasın diye ve başqa halqlardan saqlanmamaq, qapatılmamaq içün bu ayrıca bir er bir umum türkler taraflarından qabul etilgen elbeleri qabul etmek kerekmiz. Şimdi baqıñız, daa bir şeyni köstermek isteyim ki, mına, Azerbaycanlılar taraflarından, olar, misal, em h-ni qullanalar, yani bu h olarda qalın h kibi qullanıla, h, ve hafif h, h, yengil h harfleri qullanırlar. Mına baqıñız, hadiselerine daa çoq uyğunlaşır. Mına baqıñız, em daha, h, dahasında еще, h-ni qullanırlar ve çoq. Bu da dastanda, demek ola, çoq çetinlikle sezilir. Her şübhesiz, bu rusların Kazana hücumı faktı ile bağlıdır. Dastan tüşüncesinde bu eñ ağırlı hadiselerden biri kimi hatırlanır. Şimdi baqıñız, şu azerbaycanlıların bam-başqa elifbeleri, ya? Olarnı oqumağa da çoq alışmağan adamğa çoq pek ağır kele. Fakat sizge daa bir, yani h ve h, hafif h üzerinde böyle bir farqlarnı köstermege isteyim ki, misal, bazı adamlarımız em bu h qullansın, em bu h qullansın degende de, onda çoq incelikleri bar. Misal, azerbaycanlılar bular h-ni ne zaman, çoq allarda öz lehçelerine köre qullanalar. Misal, men siziñ kibi talebe olğan vaqtımda da men Sülâlem, menim ailem Yalı boyundan olğan içün, şimal tarafından olğan içün men çoqusı Q arifin qullanmay edim, aytıp da olamay edim ve çoq ayta edim, yapraq ayta edim ve menim közdaşlarım menim üzerimde çoq küle ediler. Yani soñ men de bu professional olaraq zenaatım olğan içün bunı da em Q, em da daa böyle bir hususiy ses bar, N. Yani ne tañlay, mañlay, onıñ yalıboylar o sesni aytıp olamaylar. Ve bazı vaqıtlarda da bu sesniñ yerine ğ-ni de qullanalar, öylemi? Ve baqıñız, bular da çoq demeyler ki, k, yoqsa q, q arifini qullanmayıp, h, çoq söyleyler. Ve daa, daa oña oşağan çoq şeyler de bar. Faqat qahraman dep yazalar, hadiseler dep yazalar, hafif H arif qullanıp aytalar. Mına daa şey, işte bu onıñ müellifi da Mahmud Allahmanlı, Qırımtatar edebiyatı problemler ve mulâazalar. Yani şimdi biz ne, nege diqqatımızı çekmek kerekmiz ki, bu latin elifbesini, elifbesini ögrenilmesine, ögrenilmesine beraberlikte biz atta da Başqa türkiy halqlarnıñ bizim aqqında yazğan yazılarını da ögrenmege böyle bir imkânlarımız bar yani. Kız, siz köz ögünüzde ketiriñiz ki, azerbaycanlı olsun, qazahstanlı olsun, türkistanlı olsun, qırımtatarlar aqqında ne qadar yarı-yarı malümatlar çıqarıp yazalar ki, biz olardan haberimiz bile yoq ki. Bu haberimiz olmağan sebebi de bu latin hurufatını bilmegenden ibarettir. Siz bunı yazıñız, ya? Mahmud Allahmanlı Qırımtatar edebiyatı, problemler ve mualezalardır. Biz filologlar olaraq, edebiyatçılar olaraq bu menbalardan haberdar olmaq kerekmiz. Yazdıñız ya? Yazmasañız, er alda bunı bizim Feysbuktaki saifelerimizde ayrıca-ayrıca yazıp ve yoqsa video olaraq özüñizge endirmeye mümkünsiz. Oldı ya? Devam etemiz. Mına baqıñız, kene de bu H arifine qaytamız. Şimdi olsun biz H, qalın H-ni alayıq, Y H-ni alayıq ve hafif H-ni alayıq. Ve endi yazmağa başlayıq ya. Buzularnı yazğanda qaysı bir sözünde qalın H qullanacamız, qaysı bir sözünde hafif H-ni qullanmağa pek çoq zorluqlarğa rast kelinecemiz. Doğru da, çünki bu H-lerni qaysı yerde qalın, qaysı yerde hafif olğanından daa evel arapçanı da güzel, farsicanı da güzel bilmek kerekmiz. Doğru da. Ve yalıñız arapça, farsica bu arap hurufatlarını da güzel bilmek kerekmiz. Hurufat degende de bu elibeler, çoqluq manasında hurufat, elibeler denile. Hurufatlar denilmey, hurufat denile. Tamam, baqıñız, bu adiy bir sözni alayıq, haram, şeriatına köre yasaq etilgen bir şey, areket desek ya Ve yoqsa aramnı alayıq. Biz çoqsallarda aram deymiz, haram demeyik de aram deymiz. Bu aram sözü da bam-başqa sahrada, çölde mahsus qoyulğan bir nişan, yani böyle bir kibi tabliçka qullanılğan bir şey, yani niş, aram, aram. Tamam, buña oşağan daa çoq sözler bar. Misal, deyik, asan. Ya da Üsniye, ya da Üsein. Bular aynı bir Tañrıdan kelgen sözler. Har, Hüseyin, Hüsniye, Hasan. Asan degende, yani şimdi Gasprinskiyniñ eserlerini oquğanda, asan yer manasında, nasıl manasında qullanıla? Yengil, yengil tabiatlı asan sözü. Hasannı alsaq, temiz, pak. Yoqsa daa bir şey bar, izâşniy, ince Hasan dep sayıla. Hüsniye de, yani qızlarğa Hüsniye sözüni bergende, o elbette de öz adına uyacaq bir qız olacaq. Öylemi? Yoqsa Ayder degende, Ayder. Ayder bam-başqa. Hayder bam-başqa. Haydar, Hayder bu, onıñ manası da arslan manasında qullanılır. Hayder, Ayder bam-başqa manasında qullanılır. Onıñ içün biz er bir sözni öz manasınen qullanmağa kerekmiz. Öz manasınen qullanmasaq, demek biz tilim, tillerimizi, atı da bizim tilimizni bilmegen adamlarnıñ çeşit türlü hududlarğa, tereddütlerge, mani, şübelerge oğratmağa mümkünmiz. Devam etemiz, misal, bular. Mına onıñ bir kopiyasını yapar edim men siziñ içün. Bu da mına Kayanıñ kitabı bar. Bu da cenkten evelki basılğan kitaplarından birisi. Mına bularnı da sizge bereyim de. Olarnı canlı olaraq körmek, qullanma mümkünsiz. Bu da Mehmet Nuzet, yoqsa Memet Nuzet Şimdi soñ zamanlarda biz zemaneviy edebiyatımızda, yani zemaneviy dersliklerimizde olsunmı, hrestomatiyalarda olsunmı, bibliografik luğatlarında olsunmı, Memet Nuzet çoq qullanamız ki, amma o zamanlarda özü Mehmet Nuzet, özü qolunen yazğan doğru adıdır, Mehmet Nuzhet dep. Ve onıñ taraflardan bir yigirminci senelerinde Reci, yoqsa Cesaretli qız, şu tercime etilgen Mirskaya, Bulalova kibi tercime kitapları bar. Mına baqıñız, kene de bu o devir latin urufatı ve bu devir latin hurufatınıñ arasında olğan farqlıqlarnı köstermege isteyim ki, o dersi tekrarlansa da, tekrarlanı da bizge böyle bir fayda ketirecek şeydir. Yani reçi oqumağa mümkünmiz. Reçi oqumayıq. Rece oqumaq kerekmiz. Añlaşıldı ya? Rece. Ve kene de mına, qız. Bugünki qullanğan ı arifi degil, rusça hatı işaretli arif qullanıla. O da bir hususiyetlerinden birisi. Çevirmek mümkün ya? Buyurıñız. Bu kitaplarnı daa ne qadar, ne qadar ögrenmek, ögrenmek ve öz luğat baylıqlarımıznı da ondan almaq mülkünmiz. Daa bir levha, işte mında da çoq körünmey ki. Bu da Memet Nuzzetniñ kitabından alınğan bir parçalar. İşte bu parçalarnıñ kopiyasından körmege mümkünsiz. İşte baqıñ, siziñ daa bir şeyni diqqatıñıznı çekmek isteyim ki, biz deymiz, sovet ükümeti altında bulunıp da, latin hurufatından vazgeçip da, kiril hurufatını qullanıp, endi büs-bütünley maiyetimiz bozuldı, telâffuzlarımız bozuldı, sözlerin manalarını bilmeyip da, ariflerini de bilmeyip yaşağan kibi Bu fakt olaraq qabul etemiz. Faqat baqıñız, atı da Türkiyede yaşağan qırımtatarlarnı alsaq, yani diasporadaki qırımtatarlarnı alsaq bile, bular bütün ömür türkiy halqlar arasında yaşasa da, bütün ömür latin hurufatında hurufatını qullansalar da, ep bir hatalar yapalar. Neden? Onıñ çoq variantları bar. Belkim, öz. Başqa halqlardan ayırıp da öz qırımtatar halqını köstermek içün ve yoqsa Türkiyede olsunmı, Romaniyada olsunmı, hususiy qırımtatarca mekteplerin az olğanından ibaret. İşte baqıñız, biz eñ çoq endi alışqan sözlerge, Noman Çelebicihanıñ alışqan sözlerine da riayet etmek kerekmiz ki, bular ant, et, ge, men, söz, ber, ge, men, millet içün ve ilâhre, ilâhre. Yani biz öyle yazılarnı qabul etmemek kerekmiz, doğru da? Ve yalıñız biz degil de, bizim Türkiyedeki qardaşlarımız ne qadar güzel işleri yapsalar da, ne qadar Bizge yardım etseler de, biz birimizden ayırılmamaq ve bütün yazılarımızda bir, tilimiz bir, milletimiz bir olaraq qabul etmek kerekmiz. Onıñ içün bu grammatika qaidelerini de riayet etmek, oña muqayt olmaq kerekmiz. Ve ant etgemen degil, ant etkenmen, etkenmen söz, bir söz olaraq qullanmağa kerekmiz. Bu da sport kompleksinde balaban-balaban bir plakatlarnı qullanıp, bütün dünyağa bu öz hatalarını faş etmege tırışalar. İşte, men sizge Romaniyadaki qardaşlarımız üzerinde laf etkende de, kene de baqıñız, olarnıñ taraflarından atta da güzel-güzel antologiyalar bile çıqarıla. Bu antologiyanıñ müelliflerinden birisi de Nedret Ali Mahmud degen bir şahs bar. Onıñ taraflarında Romaniya türk-tatar edebiyatı eki cıltlı kitabı çıqarılğanıdır. Bu kitapta em Memet Nuzattiler, Memet Niyaziyler da çoq-çoq güzel-güzel klassik yazıcılarımız bar ve olarnıñ eserleri de bar. Bulardan da qaçınmamaq kerekmiz, bularnı da ögrenmege kerekmiz. Kene de olarnıñ taraflarında daa bir-eki çubarlıqlar da bar, neden bular ibaret olğanlarını men bilmeyim, faqat Nedret Ali Mahmud taraflarında Romaniya türk-tatar edebiyatı antologiyasında bilmem neden bu Dobruca, Dobruca ve yoqsa Diaspora vekilleriniñ bir saflarına da İsmail Gasprinskiyni qoşa, yani İsmail Gasprinskiy iç bir vaqıt diaspora dep sayılmağanı doğru da, onıñ içün böyle bir hatalar da bar, zaten olardan da biz ileride mütehassıs olaraq muqayt olmaq kerekmiz. İşte baqıñız, bular da diasporada qullanılan qırımtatar elifbesiniñ. Almaq kerekmiz. Olar çoqusı, kene de bu proyektornen bir problem bar ki, olar çoqusı vav arifini qullanmağa başladılar, yani W arifini qullanalar. Baubek, yoqsa arüv, aruv, yani arüv kibi ariflerni qullanalar ki, bular da belkim bizim Zemaneviy elifbelerimize de uyğunsız dep saymağa mümkün ki, çünki bu kene de h arifi kibi. Onıñ qaysı yerde vavnı qullancañ, qaysı yerde v-ni qullancañ? Evvel yazacañmı, evvel yazacañmı? Er alda bu şeynen çoq oğraşqan ta İsmail Gasprinskiyniñ vaqıtlarından kele ki, yani vav arifi dört şekli olıp da, qaysınıñ birisi ni qullanmaq, o da böyle bir tartışmalı meselelerden birisi. Daa bir Dobrucadaki qırımtatar diasporadaki vekillerimizden birisi taraflarında basılğan böyle bir güzel-güzel kitabı bar, Kınalı qurban. Nevzat Yusuf Sarıgöl Köstencede 2013-nci senesinde, yani bu sene çıqarılğan bir yañı-yañı kitap, güzel kitap. İşte, Türkiye olsunmı, olsun Litvaniyanıñmı, olsunmı Romaniyamı, bular çoqusı yazğan kitaplar lehçenen, yani şivesinen yazalar. Ve şive ge de boysunıp da, eşitkeni kibi, laf etkeni kibi yazıları da öyle yazmağa tırışalar. İşte baqıñız, özü qırımtatarca yazsa da, ne içündir qınalı, yani qınalı degil, kınalı, qurban degil, kurban dep yaza. Faqat o türkçe degil ki, qırımtatarca dep yaza adam. Elbette, bunı da añlamaq mümkün ki, misal, men sizge keçken derslerde neni añlatqan edim, yani Azat Qırım qırqıncı senelerinde çıqqan Azat Qırımnı köstergen edim, fotolarnı köstergen edim. Elbette, olarda da Q yerine K-ni qullanalar. Onıñ da nesi sebebi, cenk vaqtında da çoq malzemeler yetişmegeni sebebinden, parası yetişmegeni sebebinden, yoqsa matritsası yetişmegeni sebebinden K-ni, Q-ni tapmayıp, o Q-niñ yerine K qullanma başlağan ediler. Faqat onıñ bam-başqa meselesi. İşte, mına, Daa bir şeyni qaçırdım mında. Sizge böyle bir ameliy iş azırladım ki, bunı buyurıñız, bu parçaçını al, yani bu cenkten evelki basılğan kitaplarından bir parçası, bediy parçası. Ve onı sizi, sizge bunı alıp da öz defterleriñizge yazıp da güzel bizim bizim elifbesine uyıp da yazmaq kereksiñiz. Yaza, körüne mında? Körünemi? Yoq, ya? Aysa men sizge azdan aytayım da siz özüñizge yazıñız. Qardaşı, qardaşı, yani şimdi biz bu yazılarnı yazıp da em qulağımız, em qolumız da, em közümiz de buna alışır ve Soñ raat-raat latin urufatında yazmağa başladım. Qardaşı haqqındaki, aqqındaki degil, haqqındaki, haqqındaki qayğırmasına Qayğırmasına, mına köresiñiz, e, ne qadar eski alibeli uyğunsız. Qayğırmasına baqmadan, baqmadan, adeti, adeti, mücibi, mücibi. telâffuzını aytayım ki, çünki yani böyle sade ü degil, ü qullanılır. Mında da defterleriñizde bar bu, eki noqtalı ü. Mücibi türküsini, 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 eki noqtalı ü, türküsini burunlataraq, burunlataraq, burunlataraq atik, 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 yani çabuk, bir atik, atik, bir, bira aytmaydı, bir aytayım, ya, bir sürette, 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 eki noqtalı u-dan keçe, atlarnıñ, atlarnıñ, mında nıñ degende n sade n, faqat onıñ üstünde tildası bar, şapkası bar. Onı er alda baqıñız. Mına mında m-den kelgen n. Yazdıñız ya? Birine, atlarnıñ birine minip, atlarnıñ birine minip, minip, Şimdi baqıñ, sizge daa yol boyu, yol sırası böyle bir transliteratsiya hususiyetliklerini köstermege başlayım men. Yani mında minib yazılsa da, biz onı minip yazamız. Çünki o vaqıtlarda da yazıcılar öz lehçelerine bağlanıp böyle bir sözlerni qullana ediler. Degerini, digerini, digerini yetekke, yetekke aldığı, yetekke aldığı halda, aldığı halda aldığı halda yazıñ sen, dağdan aşağı, dağdan aşağı Katün özeni, Katün özeni boyundaki cayav, cayav soqağınıñ, soqağınıñ, soqağınıñ Bürtük bürtük qarları qarları bürtük qarları üstünden keldi. Üstünden keldi. İşte bu parçaçığını bitireyik de. Qara, endi sen onı özüñ oqu, baqayıq seniñ telâffuzına. Qartası haqqındaki qayğırmasına baqmadan, ayttı Mücebi türküsini burunlataraq atıp bir sürette atlarnıñ birine minip, digerini yetekke aldığı. Özü söz, seslerni özü sözünde qullanmağa mümkün. Yani özen degende öz, özen yoqsa henen degende onıñ hafif, yengil he. Hafta, atta da bazı adamlar hafta demeyip, afta deyler da. Öyle bir ince ki, onıñ atta da heni aytqanda o atta da duyulmayıp qala. Hafta, hatta, halde, halda, mih, yoqsa başqa misaller de bar. Mümkün olsa siz. Qardaşı haqqındaki. Haqqındaki. Haqqındaki qayğırmasında. Qayğırmasına. Adeti mücibi. Türküsini burunlataraq atik bir sürette atlarnıñ birine minip, digerine etekke aldığı halda dağdan aşağı Katün özeni boyundaki cayav soqağınıñ bir türk qarları üstünden kelgen. Mına sizge daa bir, öyle bir, yani siz latin hurufatına, kiril hurufatına alışqanlıqnıñ bir alâmetini sizge köstereyim. Bazı adamlar C yerine DJ deyler, C, bazı, atta da bazı yazıcılarımız bile C yerine J deyler. Onıñ içün mında kiril hurufatında DJ sözleri, arifleri degil ki, mında bir sözü bir arifnen añlatıla. Canköy, Camay, Canay kibi şey, Canay, cins kibi, ya. Ve baqıñız, siz bunı da köz ögüñizde güzel baqıñız ki, yani bizim tilimiz pek o qadar ince, ince degil ki, orta seviyesinde. Ketti aytıp olamayıq da, ketti deyik, ketti. Bu yalnız bir lehçeleri bar, yani ayserezlilermi, başqa şivelerni qullanğan adamlar, adamlar ketti, geldi aytmaq mümkündir, faqat biz edebiy surette, edebiy telâffuznen ketti, yaptı, üşüdi, kördi ve ilâhre, ilâhre oqumaq mümkünmiz, ya? Qana siz. Qardaşı haqqındaki qayğırmasına baqmadan, adeti mücibi türküsini burunlataraq, atik bir sürette atlarnıñ birine minip, digerini yetekke aldığı halda dağdan aşağı Katün özeni boyundaki cayav soqağınıñ bir tür halqları üstünden keldi. Mına daa bir kere o H arifini aqqında aytmaq isteyim ki, Daa bir kere tekrarlayım. H arifi öyle bir hafif olmaq kerek ki, yengil, atta da sözde eşitilmemek mümkün. Mahsus h aytma haqqında aytmazsıñ ki, haqqında, haqqında aytmaq kerek. Atta da baqıñız, bu h-nen bağlı pek çoq olaylar bar. Şi, atta da bugün zamanımızda, zemaneviy vaqıtlarında da h arifinen Türkiyede, yani biznes olğan vaqtında, bir başqa başqa türkiy olmağan halqlarında da sözler o qadar tez aytılmaq kerekmi, kerek ki, ve bu bir cümleni, bir mananı añlatmaq içün cümleler er vaqıt qısqartılıp ya da da sözler bir-birinen qavuşıp qısqartılıp aytıla ki. Misal, Türkiyedeki yoqsa başqa türkiy halqlarında h arifinen Yazılı sözler, eki sözler bir-birine qoşulalar. Misal, hasta, hastahane demeyler kibi, biz kibi, hastahane, hastane deyler. Ve yalnız aytmayıp da, aytma, bu, aytıp da, yazılata da aynı şekilde qullanalar. Doğmahane, doğumhane aytmaylar, yani loqsahane. Doğumhane, domane deyler, domane. Yoqsa, biz alışqan kibi Fatma hanım demeyik da, olar Fatmanım deyler. Ve yoqsa, bu bizim qırımtatar tilimizde bu soñ vaqıtlarda bunı çoq qullanılmaylar ki, amma böyle bir misal yazıcılarımız bar edi, merhum yazıcımız Yunus Qandım, o çoq ayta edi ki, misal, ne oldı yerine, noldu. qullanmaq mümkün. Em öyle de qullana edi, ne oldu? Ne yapacañ, ne yapacañ yerine biz atı da bazı vaqıtlarda ne yapacañ, ne yapaysıñ deyip, dep aytamız bir-birimizge muracaatta bulunamız, doğrumı? Onıñ içün biz onı hâni böyle hayda, mına lehçelerde qullanğanı kibi, hayda, ya, hayda deyler, doğrumı? Qayda ketesiñ? Qayda demeyler, qayda ketesiñ? Onıñ içün haqqındaki, harabe, hayvan ve kibi ilâhre, ilâhre şeklinde qullanmaq kerekmiz. Añlaşıldı, ya? Qana, sizge baqayım. Qardaşı haqqındaki qayğırmasına baqmadan, adeti mücibi türküsine burunlataraq, atik bir sürette atlarnıñ birine minip, digerini etekke aldığı halda dağdan aşağı Katün özeni boyundaki cayav soqağınıñ bürtük qarları üstünden keldi. Maşallah, aysa musafirlerimizge de muracaat etmemiz ki, çünki birinci kere keldiler, er alda daa devamı olacaq, qısmet olsa, ayın soñunda daa ögrenirsiñiz, inşallah. Böyleliknen, men inanam ki, siz endi bugünden barıp bile eski eski yazılarımıznı da, eski eski latince yazılğan kitaplarnı da oqumağa mümkünsiz. Ve siz derske qullanğan zamanıñızda da ne qadar ne qadar güzel güzel şu yañı menbalarnı da meydanğa ketirmek qabiliyetiñiz var endi er alda. Daa başqa ocalarımız olacaq. Mına daa sizge bularnı da köstermek isteyim ki, bu da, baqıñız, azerbaycanlı taraflarından basılğan kitaplar bar. Baqıñız, mında böyle bir şey bar. Azerbaycanlı qardaşlarımız mında özü çalışa ve azerbaycanlı qardaşlarım qırımtatarca tercime, latince tercime etip de bizim oquyıcılarımıza onı tanıtmağa tırışa. Ya? Ve mında mına daa baq, Ali Şamil degen Azerbaycanlı yazıcılarımız Qırım sevgisi degen latince kitaplar neşir etmeye başlağan edi da. Siz de bu şeyge diqqatını çekmek isteyim ki, bazı vaqıtlarda böyle bir latince hurufatında yazılğan eserlerin olsa, kitaplarını alğanda, bular latince yazılalar, elbet, fakat Tamam kiril hurufatından ayırılmayıp yazılalar, yani h qullanılmay, ö, ü qullanılmay, başqa latin hurufatlarına mensüp olğan hususiyetler qullanılmay. Bunıñ içün biz böyle yazılarnı alğanda buna da muqayt olmaq kerekmiz ki, Bu kibi olarnıñ yapqan hatalardan qaçınmaq kerekmiz. Böyle olsa, biz latincege keçmemiz de boş-böten çıqacaq. Rusça aytqan kibi, luçe bı pisali de tak je na kirillitse, çem na latinitse, da eşö i sovsem isportite. Şimdi ise siziñ bu qoluñızda, eliñizde bar bu kitap, ya? Qırımtatarlar ne deyler, qolmı, elmi deyler? Qol. Elinizde mi bu kitap barmı, yoqsa qoluñızda bu kitap barmı? Böyle de var. Ne içün? Yoq, şivede doğru, öyle. Amma doğrusı qaysı variantı? Qaysı, mına, qaysı yeri el sayıla, qaysı yeri qol sayıla? Qol bütünley sayıla, el. Evet, yani, men böyle qolda degil de, Qoluñızda bar, elinizde bar, añladım, ya? Bu rusça, tamam bu rusçanıñ kalkasıdır, v rukah u vas. Rusçalarda demeyler de, u vas na kisti, v rukah deyler. Tamam, şu yañı kelgen musafirlerimizniñ aveslerini da çekmek içün bu sizge ayrıca latince yazılğan kitapnı da Bağışlaymız, er alda siz ve başqa latince istegen, ögrenmege istegen qardaşlarımıznı davet etseñiz daa pek memnün olacaqmız. Böyleliknen dersimiz soñuna keldi. Eger sualleriniz bar olsa, buyurıñız. Siziñ sualleriñizni memnüniyetle sev-sev cevaplar da bermek mümkün. Varmı sualleriñiz? Qaysı sualleriñiz var, yoq olmasa, demek, bütün men añlatqanlarnı güzel añladıñız, ya? Tamam. Kelecek dersimiz bazartesi olacaq. Endi bunı cedvellerine köre kelirsiñiz, inşallah. Sağ oluñız, var oluñız kelgeniñiz içün. Alla razı olsun sizlerden. Kelecek derste men olmaycam, başqa ocalar olacaq.